Numal Momin, go back! Go back! Go back! Numal Momin, go back! Go back! Go back! No Autonomous State! Numal Momin, go back! Go back! Go back! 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 No Autonomous State! No Autonomous State! Murdabad! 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 Numal Momin murdabad! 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 Numal Momin murdabad! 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 No Autonomous State! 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 Numal Momin murdabad! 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 Numal Momin murdabad! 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 Numal Momin murdabad! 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 NUT long live! Long live! Long live! NUT long live! Long live! Long live! Student unity long live! Long live! Long live! Student unity long live! Long live! Long live! MIC long live! Long live! Long live! KA long live! Long live! Long live! No Autonomous State! No Autonomous State! Numal Momin, go back! Go back! Go back! Numal Momin, go back! Go back! Go back! Numal Momin, go back! Go back! Go! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Numal Momin down, down! Down, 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 down! Numal Momin akthui! Akthui, akthui! Numal Momin akthui! Akthui, akthui! Numal Momin akthui! Akthui, akthui! No Autonomous State! No rest! Numal Momin, go back! Go back! Go back! Numal Momin, go back! Go back! Go back! Numal Momin akthui! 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 No Autonomous State! No rest! We want justice! We want justice! No Autonomous State! No rest! Numal Momin, go back! Go back! Go back! Numal Momin, go back! Go back! Go back! KSYC long live! Long live! Long live! KSYC long live! Long live! Long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Long live! Long live! Long live! No Autonomous State! No rest! No rest! Long live! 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 Numal Momin akthui! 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 Numal Momin akthui! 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 Momin akthui! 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 Numal Momin akthui! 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 No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! We want justice! We want justice! No Autonomous State! No rest! Numal Momin murdabad! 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 Numal Momin murdabad! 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 Numal Momin akthui! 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 Numal Momin akthui! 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 Numal Momin down, down! Down, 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 down! Student unity long live! Long live! Long live! Student unity long live! Long live! Long live! USU KA long live! Long live! Long live! USU KA long live! Long live! Long live! KSYC long live! Long live! Long live! KSYC long live! Long live! Long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Thangte thang thala. Thangte thangte tum. Pini nelitum jasemet pen ladak Den Arong ahithi along, USU KA lapen Karbi Student and Youth Council, Howraghat Regional Council atum lapen te USU KA atum pen nelitum chelangsi pini Numal Momin akehai je Karbi Anglong apharman Article 244A apharman alangli aning kehangler aling kaningje thap kaningje phru abang ke nelitum masapta Karbi Student and Youth Council lapen te USU KA atum nelitum masapta ning kangsamse lapen ning kangsamse chepaklangsi pini nelitum Den Arong ahithi along nelitum Doctor Numal Momin amephi sitame nelitum kai nangkok. Alangli kopi athesi alangli ningje aso alangli je Karbi Anglong Autonomous Council je Article 244A state abang ke ilitum hang sitame kehang ta hang jongjong so ilitum state ke Article 244 ke kehang abang ke itum aphi kachirui asonsi pusi alangsi ning, alangli kaningje. Lasi halabangso alam aputhaksi nelitum pini Karbi Student and Youth Council lapente USUKA latum nelitum pini chelangsi ladak Jen arong ahithi along Doctor Numal Momin akehai alangli amephi sitame nelitum kai nangkoklo. Ante nanglitum la song ni pen nangtum cherap tet non la Doctor Momin aphan nanglitum kopi apinisi nanglitum message si pi nangtum alangli. Alangliphan chen nelitum song ni pen nelitum chingvai chingsai pen nelitum chedon sar pen Doctor Numal Momin aphan ke non kevangji MLA election alangliphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council along pen abangke ake-support abangke avedet si kenangpo. Lapente alangliphan ke MLA arpu pen ta patulongledet si kenangpo. Lahenlo nelitum ake-demand abangke. Pini Kechesong Pathak isi pupo. Nangtum USUKA pini nelitum jasemet ladak Den arong hithi along strike kedo lake USUKA Dengaon Regional Committee lapen KSYC Howraghat Youth Council atum pensi nelitum chelanglo. Nelitum dak strike kedo nangkok alamthe abang lapu henlo. Oh, kali nangtum Doctor Numal Momin kaningje alam nelitum ning kangsamse. Alang kaningje ke ilitum ke Article 244A mate state ka-demand abangke hangjongjo. Itum hang ali ave pusi kaningje. Hang ali ave pi apotlo pu alang ningningjelo. Ilitum ke state along lengko ta itum ke lahai mane medical college tangho, Diphu University lahai ta longlo. Itum state jongsi hanglo pute lahai ke itum longle pusi alang ningje. Jongsi lahai longle pu lake district along lang. District alongsi medical college lapen la university college jongsi dokoklo pulote state along aphi itum kopilo kelong lang. Itum la-an sose akeong si long lang. Lapen itum Karbi Anglong asor arat akemang ke Article 244A lahenlo. La ilitum la Article 244A ke itum ke 60 years plus itum pini hang-etlo pen non abangke itum hala Doctor Momin abangke alangli abangke chedonde asong thek asonsi itum pini chepaklang. Ahoklo, alangli kachedon thekthe tik asonsi alangli chepaklanglo. Alangli MLA anghoi kangni ke alangli ke ingni jongjong asonsi ilitum Karbi Anglong arat atum theklonglo. Lasi ning thelo kadokave Karbi Anglong along kedo arat atum sitame non nangkele lang MLA election along ke alangliphan vote pipelo mate alangliphan support pelo pusi nelitum ning thelo. Tangte nanglitum diya changhe pute pisi pupo. Ansi chesong thulang ma. Alang jongsi diya changhe pulote nelitum Youth Council mate la Student Unity atum ke sop ta chesong helang pusi nelitum ningjelo.